Ni riɛn nɛy rɛn a gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Bia rɔ päl piny ɛn ɣöö la dhim nuɔɔr la jɛn ni ciaŋ ɛn ɣöö ji̱n ram mi nyuakä ro̱o̱ da̱ŋ rɛw ciɛ ram mi gɔaa nhiam gaan mani. Kɛ ɣöö nuɔɔr ɛ ram mi low low. Ɛ ram mi gɔaa, ɛ ram mi ci Kuoth ɛ ca puɔ̱th. Mi tɛkɛ nɛy ti ŋa̱r jɔwdan ni kɛ ɣöö la dhim mi ba ta̱a̱ riäŋ nuɔɔrä luäŋ ɛ kɛn. Ɣän ɛ guɛy jɛ kac kɛ jɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ bikɛ pek wi̱i̱ kuurä. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛn kac yɛ ca kac ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ci nɛy diaal ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö jɛn thilɛ mɛ cɛ lät. Lɛ a tɛn nɛy ti ɛ ŋi̱eec kä ɣöö mëëdan. Dee wei wee dee Thudan ëë näk kɛ junubni diaal. Ti dee bä lät kärɛ kä ŋi̱eec. Ɛ ɣän ɛ yɛn ɛ yɛ lät ɛmɛ mɛ nɛy ri naath. Cäŋ ëëdan ëë 2010. Mëë ci wur mi cɔl ɛ Yieen Mɛthiö. Mëë ca ka̱m kɛ raar ɛ Salva Kiir ɛn ɣöö jɛn. Bɛ wur mi la cɔl ɛ Yasir Araman. Bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä intigabat. Mi ci Pagan Amum ɛ jiök la cuɛ lat. So la dhim ɛ ka̱m mat ɛ SPLM. Kɛ ɣöö mëëdan Yieen Mɛthiö ɛ mathikɛ rethmi naib amin alam kä idarɛ. Mëë ci Yieen Mɛthiö lö ci Salva Kiir cɛ gua̱a̱th mi cärɛ kɛn tekä thop ɛ cɛ moc talimat. Ɛn ɣöö wur mi cɔal ɛ Yieen Mɛthiö cɛ talimat ka̱a̱lɛ po̱o̱n ɣöö la dhim. Bɛ wur mi la cɔal ɛ Yasir Araman. Bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä intigabat. Nɛy rɛɛ kɔn i̱ wä dhɔr wur mi la cɔal ɛ Yieen Mɛthiö kɛ riath ri jɛ naŋ rɛw. Dhɔr wur mi cɔal ɛ Yieen Mɛthiö. Cuɔ kuäär cuɔ kä Galaw mäni baapni kɛ. Mëë ci amni kä Khartoum cɛ kulɛ wee wee kɛ ɣöö ci bolith. Cɛ naath yɔrä kä ɛn ɣöö ma tuɔɔk dhɔr amin alam. Duŋar kä ca bi ɛnä. Ji̱ ca bi nyieny kɛ kɛn kärɔ̱. Mëë ca amni ti nɔɔkiɛn mëë ca kä kuany. Dhɔr Yieen Mɛthiö cuɔ wä jiɛ ca kä woc mäth ci jacɛ mëë ya wä la pa̱a̱p thi̱n ɛ gua̱ndɛ mëë jɔr kɛn ɛ jɛ kɛn. So mama cäŋ i̱ cuɛ wi̱c Thudan i̱ diaal cuɛ yi̱i̱. Ël kään jiɛc ca bɛ mɛmɛ. Mɛ muɔckɛ talimat ɛ kuääriɛn. Bi kua̱ra mi muthul kä dowla mi dee luɔth dee tekɛ athanɛ. Bɛ kä wä kuäk kɛn diaal. Jɛn ɛn ji̱n jiɛc ëëdan ëë ca ŋi̱i̱c dɔɔrɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Ɛn ɣöö dee wec Thudan dee New Thudan derɛ nööŋ. Ɛn ji̱n jiɛc ɛmɛ kɛ tekɛ jiɛc tɔ̱diɛn. Cäŋ ëëdan cu nɛy diaal ëë kɔn tëë muɔckɛ SPLM cɛ jaw tëë tɔ jalapni. Cuɔ ŋäc ɛn ɣöö 21 sɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ thilɛ mɛ cɛ la̱t kɛ ɣöö thilɛ dee mɛ cɛ ŋiɛc. Kä thilɛ nɛy di ɛ nyuɔ̱th ɣöö ɛn dowla bä kɔn ji̱kɛ la ciaŋ kɛ jɛ di. Cɛ nyuɔ̱thni kɛ ɣöö ji̱n mä na̱k kɛ ji̱ buɔth kä ti̱i̱ kɛ mac kä tɛkɛ ram mä tekɛ kua. Kä thim mac la dhim bi kuak kɛ naŋ. Ɛ ɣän nɛy rin caar diaal bä yɛ jiöök. SPLM cäŋ i̱ mëë ca wee ci nya Joseph Lagu jɛn i̱ yɛ ka̱a̱c raar kä SPLM. Mëë ci tuɔɔk dhɔr Joseph Lagu cuɔ wä kuä cuɔ kä naŋ mäni thirir bita Joseph Lagu mëë ka̱m kɛ jɛ Israel näkɛ tipakiɛ bita 72. Cuɔ cieŋ wä ba̱ny piny pathi. Cuɔ kä tiath mäni cumbaani tëë kɔn tëë tɔ githathni. Cuɛ duɔth lɔɔrä. Cäŋ ëëdan ëë ca wee ci ba piny mony tuëël cɛ ka̱a̱c raar. Ji̱ ca bi cuɛ riŋ kä biël pa̱a̱m. Mäni tha̱a̱ŋ li̱w ni bä cukɛ riŋ cukɛ wä kuäk dhɔr ba piɛny. Kɛ ɣöö a ba piny te yio̱w ri ŋuan kä te ɣëë jiëc mɛ ya moc yio̱w ɛ Salva Kiir kä te ɣëë cieŋ ti wayɛ kɔakä Khartoum. Dhɔr cukɛ wä kuäk thi̱n mäni li̱wäni. Cuɔ kä naŋ mäni kämäräni tëë a ta̱a̱th puɔ̱ny ɣetdäni. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia ŋäth ɛn ɣöö jiëc in ca nyɔk kɛ mä ŋi̱i̱c kɛ Salva Kiir. Mëë kärɛ ŋi̱i̱c in la jiëc wec. Ɛŋɛn canɛ yo̱o̱ te nen kɔn diaal kɛ ɣöö ji̱ raam mɔ te yic yic. Gɛ kɛ jiɛc capi ɛn jiɛc ɛmɔ. Nidham ëë ca ŋi̱i̱c jɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kä ca ŋi̱i̱c kɛ jɛ ɛ Salva Kiir. Ca kä jiö yɛn cuɔr ɛ lät. Kä mäc min ka̱m kɛ yɛ bä camɛ jɛ kɛ ɣöö ladhim bia kua caap. Tiŋ kɔn tiŋ kɛn ni lät ɛ kɛ ɣöö bi tëë kua bia kä wä naŋ. Ɛ ni̱n kuɛl ɛ neen kɛ mi cɔal ɛ unknown gunmen. Ɣän ni ɛn tha̱a̱ŋ kua̱a̱ni bä ban marat mëëdan. Cuɛ tekɛ ri̱th a ɣär ka̱n kɛl. Mi ladhim kä kua̱r ti la wa gär kɛ wäär. Mi tëëkɛ ti ca gär kä caap kä cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r rɛydiɛn la wa wä moc ɛ ji̱ operation. Ɛ ɣän ben jiön i̱ ri naath cäŋ ëë ca dhɔr Riek Macäär mëë ca gär. Cu nɛy rëë kɔn ɛmɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn tëë ci riil baap tëë ci raar ɔ kuith kɛ wi̱c kaal. Cuɔ rɔ̱diɛn töl ɛn rɛy kaal kɛ ɣöö ca wee ɛn kal ɛmɔ do̱laar tin te thi̱n. Ram mi wä cop thi̱n puɔ̱ɔ̱ni tëë kɔaŋ jieenä kɛ duël Angelinɛ cuɔ wä kulɛ yuɔr nɛy dee te jɔw kaal kɛ ɣöö ci wä bi kulɛ mal ben rɛy kɛ ɣöö ba daamni kä thɔndɔwni kɛnɛ do̱laarɛ kɛ kua̱a̱t ɣɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba wulɛ naŋ ɛ nɛy ni cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ ɣöö thok kaal. Ɛ ni ɛn kurthi kɛl ëë nyuur kɛ Riek Macäär kɛ ɣöö jiaamni diaal te tha̱a̱ŋ in cuŋä. Ɛn jɛn ni cu duɔth dhɔk Riek Macäär cuɔ kɛ naŋ ɛmɛ kɔaŋ. Cäŋ i̱ thɔr miɛli tëë te raar ɛn jɛn ni nɛnɛ kä li̱wɛ mëë mɔ duŋ jaath ɛ lamni. Cuɛ la ni ɛ jɛn ɛn ɣöö thɔr miɛli da̱ŋ wäl ɛn gua̱a̱th ëë ca naaŋ nɛ kɛ kui̱cɛ jɛ. Ɛmäni nɛy da̱ŋ ŋuan ti kuec kɛ gër. Cuɔ ram kɛl jiön lɛn ku ruthɛr ba kap wi̱i̱du kɛ ɣöö derɛ ŋɔc kɛ pek mathaar ɛmɔ derɛ wä lath ko̱o̱r thi̱n. Ɛ ɣän ɛ Junubin bia ŋa̱c ɛn ɣöö jiëc in ca ŋi̱i̱c ɛ Kiir. Ciɛ jiëc mi te mi bi lät ɣä kɔn kä Junub Thudan. Ɛ ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ Mi ya dhɔr Bol Mel mi ya kuä ci nɛy da̱ŋ bä däk cikɛ li̱w rɛydɛ. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c do̱laari cu na bi nyiëëny mäni wi̱c cäärä. Ɛ ŋuɔ̱lɛ ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ kɛ libathni tin kɔn tin ya wä kɔak kä UNMISS. La̱rkɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath tɔ̱ŋ bikɛ libathni nyaak Kiir bä. Ko̱n ji̱ capi mi yɛ wee kuɔ̱k ɛ kua̱kuɔ ram min ci ben a ker min cɛ bi jiɛ la naŋɛ. Ɣän bia ŋa̱c mäni cäŋ ɛ a giaat ɛ käp ɛ kɛn käp Makal cu gar kɛɛl cuɛ bi yuthni ɛn tilbidhiön ɛ kulɛ duŋ li̱wɛ. Cuɛ wee ki̱thi̱nɛ kɛ ɣöö cɛ liɛŋ ɛn ɣöö ca yio̱w diaal ca kɛ naŋ ɛ nɛy rɛy ben nhiam. Cuɔp ɛ mɛrɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö nɛɛnɛ jɛ ɛn ɣöö jɔ̱rɔ̱diɛn. Cuɛ jiök guruc ɛl pi ki̱thi̱nɛ kɛ bi̱i̱r in taat bak ɛl ki̱thi̱nat thɔwaar juwa. Kä ram ɛ pay ben dɔɔr cuɛ bi pur ni ɛn tilbidhiön ëë cɔalä 47. Mi ti rɛɛ di̱i̱t ëëdan cuɛ pur cuɛ ŋɔc kɛ nɔɔr ɛmɔ cuɔ wä kui̱rä tilbidhiön nä ka̱m mi do̱lëp kɛnɛ dhɔr in ca lä Makal. Mëë a bi jiɛ tɔ̱ɔ̱cä kuëë tetdɛ la nyuuth ɛ gaarikiɛn tin te mäc ɛn ɣöö ɛn ki̱dhi̱n ɛmɔ mɔ tiathɛ jɛ bia jiɛpdä bia moc köö tɔ̱ŋ dee ŋuɔ̱k ɛ wi̱i̱ lac. Mëë i̱ ram mi ŋäc tilbidhiön ben cikɛ bi jiɛ barkɛ jɛ kɛn. Cä kɛ jiök nɛnɛ ciɛ ki̱thi̱nɛ. Ɛmɛ la guɛc kɛ ni akbar thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn kɛ jiëc mɔ ka ŋi̱i̱c kɛ wei. Ɛ jiëc mɔ ca ŋi̱i̱c ni jɛ kɛ kual. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ cäŋ ɛ mayɛ ɣɔ̱k kɔn kä mayɛ bɛl dee ca pur ɛ gua̱n ni kɔn. Kä kɛn ɛ nyiɛ kɔn kɛ guuwɛ ɛn wälɛ ɛn jɛ ni̱n cia nɛn. Ɛn ɣöö bi dhɔr Bol Mel ɛn walɛ. Ɛma ja̱ŋ mä ni̱n ɛ jɛn thok kaal cäŋ i̱ ca thirirɛ ca naŋ ɛ jiɛc capi. Ɣän ɛ yɛn cia te nen. Lakin ɛ yɛ kualɛr mɛmɛ ji̱n ram mɔ mɔ bi te thi̱n cäŋ kɛɛl ɔ. Cäŋ in ba jiɛc wan cäŋ in ba kuä. Bia ŋäth ɛ ɣöö mäni ɛ wani i̱ ga̱a̱c ɛmɔ ni a breathe. Mä Wëë wä te tekä. Ba ciökdɛ wä bä riɛɛr ɛ J1. Ko̱n yio̱w bita 21 sɛnɛ nyin bä te rööl. Ɛn täämɛ la̱tkɛ kɛ ɛn ɣöö cakɛ tɛ̈r piny kɛ dhi̱nɛni kä J1. Meanwhile ɛn dho̱r Salva Kiir diaal kä wëë a rap ba kuä. Kä Jubɛ dho̱r cië manikɛ diaal bi gɔaa ni dho̱r wur mi la cɔal i̱ bi ca̱r a thɛt tëë ɣɔ̱kɛ tɛr ma piny muɔ̱ɔ̱n. Ɛmɛ ni ɛn wal lëë kɔn tëë ya nööŋ ɛ TV ci juɔ̱ɔ̱r kä J1 bakɛ tɛr ɛ bakɛ ya̱a̱n ɛ dɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö la dhim ca ŋa̱c ɛn ɣöö mi ci thuɔ̱k nhiam ji̱ capi ba kuaku diaal ba kɛ kuä. Ci Riek Macäär thuɔ̱k, ci Bol Mel thuɔ̱k. Ɣän ɛn walɛ min bä la̱r gaat Nyandɛɛŋ ɛn ɣöö yɛn mä tɛkɛ mä mɔ dɔ̱k mɛn wur min ca lä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Ɣän ɛ wuɔyɛ jɛ dhɔr inan min cieŋ muɔɔrun thi̱n kɛ ɣöö cäŋ in ba kuä ni ɛ ca̱a̱t ɛ guurun. Min tɔ̱ŋ derɛ kulɛ bi nyuɔ̱th gaat gaankun cia bi jiëë thi̱n. Kɛ ɣöö jiëë ca bi bä naŋɛ warɛga mi cɛ bi wä kuɛn bɛ wä ya̱a̱k guäthi mi nhiam. Ɣänä nɛy ri naath. Dowla Salva Kiir cɛ la̱t yɛn ɣöö ji̱n nɔɔni rɔ kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ dowla kuäkä bäth. Yaani thilɛ mɔ bi te thi̱n mɔ la dhim mɔ ba cɔl ɛmɔ duŋ wec. Mɔ ni ɛn i̱ yɔl ɛ naal pɛ̈th cäŋ in bi Kiir thuɔ̱ɔ̱ nɛy riŋ kɔn tin thilɛ yio̱w ti ba jiɛ ɛ kɛn ba go̱l ɛ kɛn ŋämäc ba bi köö a jiɛ a nɛmni mɔ kakä mal woc ɛ Junubin. Kɛ ɣöö bikɛ wee kɛ tëë kɔn ti duɔth ɣä Kiir ɛn ni nɛn ŋäcɛ amara mi di̱i̱t bikɛ wee bä bɛ kɛ bɛ nööŋ yio̱w ɛ ruun. Ɛn ɣöö thɔrwa gan ta̱a̱ ka̱n ɛ daapna ca ŋäcɛ kɛn ɛ ni guɛckɛ jɛ kɛn wi̱c cäärä. Ɛn kɛn yio̱w tin kɔn in ciaar kɛ ca biɛ ci ka dägäth kɛ ɣöö ruun thilɛ gua̱a̱th mi bakɛ kap thi̱n ɛ kɛn. Nɛy ri naath Bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ɛ ciaŋ. Ama cäŋ kɛɛl ku cok rɔn.